Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тӗрӗк чӗлхин вӗрентекенӗсем Шупашкарта пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑваш чӗлхипе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Пинӗ-пинӗпе тупӑш панӑ вӑйӑ хатӗрӗсем тимӗр купи пулса тӑчӗҫ. Итали усламҫисем Чӑваш Енри предприятисемпе ӗҫлеме хатӗр. Граждан обществин аталанӑвӗн фончӗ кӗпӗрнаттӑрсен вуннӑмӗш рейтингне хатӗрленӗ. Фонд регион ертӳҫисене пилӗк кӑтартӑва кура хаклать. Вӑл шутра тӗпчевсемпе экспертсен шухӑшӗ, статистика хисепӗсем. Регионти социаллӑ лару-тӑру тата массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тишкерӗвӗ. Унсӑр пуҫне вуннӑмӗш рейтинга хушма кӑтартусем кӗртнӗ. Регионта политика партийӗсем ӗҫлеме майсем туса панипе тата экономикӑра ирӗклӗ конкуренцие аталантарнипе ертӳҫӗ бизнес тытӑмӗн ӗҫре витӗмне ҫӑмӑл саккӑрмӗш 37-мӗш вырӑнта. Иртнӗ рейтингпа танлаштарсан тӑхӑр картлашка ҫӳлерех хӑпарнӑ вӑл. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче ку чи лайӑх кӑтарту. Шупашкара реле хӳтӗлев хули теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Раҫҫей-Итали ӗҫ ушкӑнӗ электротехника кластерӗнчи предприятисемпе паллашма кӑмӑл турӗ. Вӗсенчен пӗри Бреслер наукӑпа тӗпчев центрӗ пулчӗ. Бреслер ӑслӑлӑх производство компанийӗ шутланать. Ҫӗнӗ йышши электрохатӗрсем тӑваҫҫӗ кунта. Вӗсемпе металлурги, хими, машиностроени, нефтьпе газ комплексӗсенче усӑ кураҫҫӗ. Кунта туса кӑларакан хатӗрсемпе хамӑр ҫӗршывра ҫеҫ мар, Раҫҫей тулашӗнче те усӑ кураҫҫӗ. Санкцисене пула Европӑри хӑш-пӗр компани Раҫҫейри рынока кӗреймест. Паян Бреслер Германи предприятийӗсемпе ӗҫлӗ калаҫусем ирттерет. Вӗсем продукцине Раҫҫей территорийӗнче хатӗрлесе кӑларма палӑртаҫҫӗ. Италири Экотерра компани специалисчӗсем те бизнес аталанӑвне ҫак ҫулпа йӗркелесшӗн. Вӗсем тӗрлӗ хатӗрсене ҫӗнетсе кӑлараҫҫӗ. Хамӑр производствӑра эпир кунта паллашнӑ технологисемпе тата инновацисемпе усӑ курма хатӗр. Пирӗн планра Раҫҫей территорийӗнче заводсем тӑвасси. Эпир шутланӑ тӑрӑх, кунта паллашнӑ ҫӗнӗ технологисемпе эпир те усӑ курма пултаратпӑр. Продукцие Раҫҫее ҫитеретпӗр. L'innovazione di questa azienda. Европа пӗрлешӗвӗ Раҫҫей тӗлӗшпе санкцисем йышӑннине пысӑк йывӑрлӑх тесе шутламаҫҫӗ Итали бизнесменӗсем. Майкл Делла Гатто каланӑ тӑрӑх, вӗсем Раҫҫее продукци мар, пӗлӳпе тата технологипе тивӗҫтерме хатӗр. Кун пек пысӑк ҫӗршывра проектсене пурнӑҫа кӗртме майсем ҫителӗклӗ пулнине палӑртать вӑл. Федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи субъекчӗсенче пӗрлехи суйлав кунӗ мӗнле иртнине паян ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑнса сӳтсе яврӗҫ. Шупашкара вырӑнти суйлав комиссийӗсен членӗсем тата Пушкӑрт, Мари, Тутар Республикинчи, Киров облаҫӗнчи хӑнасем килсе ҫитрӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Раҫҫейре 10 000 ытла суйлав кампанийӗ вӗҫленнӗ. 92 000 депутат суйланнӑ. Атӑлҫи федераци округӗпе илсен тӑватӑ регионта республика Пуҫлӑхне палӑртнӑ. Тӗп суйлав комиссийӗн председателӗ Александр Цветков Чӑваш Енре суйлав уҫҫӑн, ҫивӗч, лӑпкӑ лару-тӑрура иртнине палӑртрӗ. Сасӑлавра суйлавҫӑсен 58 проценчӗ алла бюллетень илнӗ. Вӗсенчен 65 проценчӗ республика Пуҫлӑхӗ пулма Михаил Игнатьевшӑн хӑйӗн сассине панӑ. Ҫавра сӗтелте халӑх суйлава йышлӑн килни массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тӳпи пысӑккине асӑнчӗҫ. Йӗрке хуралӗ те ҫак кун пысӑк яваплӑха туйса тӑрӑшнӑ. 2015-мӗш ҫулхи суйлав хыҫа юлчӗ. Республика Пуҫлӑхӑн вырӑнти влаҫ тытӑмӗн тата хула, район, ял тӑрӑхӗсен депутачӗсен ҫӗнӗ йышӗ палӑрчӗ. Михаил Игнатьев пӗрлӗхлӗ суйлав кунне хутшӑнакансене пурне те тав турӗ. Умра тепӗр суйлав. Ҫулталӑкран ҫӗршывра Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗсене суйлӑпӑр. Мускаври автомобильпе ҫул-йӗр институчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи филиалӗ 15 ҫул тултарчӗ. Вӗрентекенсемпе студентсене, аслӑ шкул ветеранӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. 2000-мӗш ҫулта Шупашкарта транспорт сервисӗ, ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхне йӗркелесси тата автомобиль ҫулӗсем специальноҫсемпе ҫамрӑксене вӗрентме пуҫланӑ. Ҫакӑнтан Мускаври автомобильпе ҫул-йӗр институчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи филиалӗн историйӗ пуҫланнӑ та. Халӗ кунта 20 специальноҫпа пӗлӳ илме май пур. Вӑл шутра инженерсене, строительсене, экономистсене, менеджерсемпе информаци технологийӗсен специалисчӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ 600 ҫамрӑк диплом илнӗ. Кунтан вӗренсе тухнисем хушшинче предприяти ертӳҫисем, ҫул-йӗр службин пуҫлӑхӗсем, ученӑйсемпе пысӑк квалификациллӗ специалистсем чылай. 15 ҫулта 6000 ҫынна диплом панӑ. 40 проценчӗ бюджет шучӗпе вӗреннӗ. Ҫул-йӗр строительстви енӗпе ӗҫлекен 2000 ҫын хушма пӗлӳ илнӗ. Михаил Игнатьев уяв ячӗпе саламланӑ май паянхи студентсемшӗн малашлӑх анлӑ пулнине палӑртрӗ. 2018-мӗш ҫулччен федераци ҫулӗсене чи пахалӑхлӑ шая ҫитермелле. Унсӑр пуҫне Мускав, Хусан пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ чукун ҫул тума палӑртнӑ. Ҫамрӑксен унта ӗҫлес шанӑҫ пысӑк. Республика кӑларӑм валли. Надежда Яковлева, Олег Якимов. Федерацин наркотӗрӗслев службин Чӑваш Енри управленийӗ Шупашкар хулинче наркотик саракан ушкӑна тытса чарнӑ. Полимерный пакет. Вӗсен хушшинче икӗ Шупашкар ҫынни тата Таджикистан гражданинӗ. Ют ҫӗршывран килнӗскер сийӗн хутӑша Чӑваш Ене кӳрсе килнӗ. Ӑна пулӑшакансем вара хваттерте упрама тата сутлӑха кӑларма пулӑшнӑ. Наркоусламҫӑсене тытса чарнӑ. Саккунпа килӗшӳллӗн преступниксен 10 ҫултан пуҫласа 20 ҫул таран кирпӗч шутлама тивет. Пӗтӗмпех тӗп тумалла приговор пурнӑҫа кӗнӗ. Ҫак кунсенче Шупашкарта вӑйӑ автомачӗсене преспа пусарнӑ. Пресс айне ҫак кунсенче 15 вӑйӑ автомачӗ тата 29 хушма хатӗр лекнӗ. Тар тӑкса ӗҫлесе илнӗ ҫӗршер ҫыннӑн укҫине тимӗр хурахсем ҫаратнӑ. Конфискациленӗ пурлӑха полици ӗҫченӗсемпе Росимущество представителӗсем тӗп тунӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа пирӗн республикӑра астармӑш вӑйӑсем йӗркеленӗ 11 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. 800 ытла вӑйӑ автомачӗ туртса илнӗ, тӑватӑ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ку синкерлӗхпе кӗрешес ӗҫе кашниех хӑй тӳпине хывма пултарать. Пирӗн ҫӗршывра общество тӗрӗслевӗ тытӑм хута янӑ. Экран ҫинче сайта кӗрсе вӑйӑ заведенийӗ вырӑнне карттӑ ҫинче палӑртмалла. Ку пӗлтерӳ вара тӳрех право хӳтӗлекен органсем патне ҫитӗ. Малалла ҫак сайт ҫинче ку е вӑл заведенипе ҫыхӑннӑ йышӑну ҫинчен пӗлме пулать. Саккӑрмӗш ҫул пӗтӗм Раҫҫейӗпе тӑван чӗлхе вӗрентекенӗсем мастер-классен конкурсӗсенче пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Тӑватӑ хулара паян тӗрлӗ чӗлхе вӗрентекенӗсем вӗренӳ опычӗпе паллаштараҫҫӗ. Тӗрӗк чӗлхисен вӗрентекенӗсене Шупашкар хули пухрӗ. Тӑван чӗлхе – Турӑ панӑ чӗлхе, ӑна манма юрамасть, теҫҫӗ халӑхра. Вӗренӳ институтне 120 вӗрентекен ӑсталӑха ӳстерме килнӗ. Тӑван чӗлхе урокӗсене мӗнле майпа аталантарма пултарнине чӑваш, тутар, пушкӑрт, хакас, тува чӗлхисене вӗрентекенсем каласа пачӗҫ. Килнисем урок ирттерчӗҫ, аякрисем ярса панӑ видеороликсемпе паллаштарчӗҫ. Тӗрлӗ ҫулта вӗсем Раҫҫейри конкурсра ҫӗнтернӗ. Муркаш районӗнчи Калайкасри вӑтам шкулта чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен Александр Степанов ҫут ҫанталӑка хисеплеме вӗрентет. Чӗлхене упраса хӑварасси, интереслӗ меслетсем кӗртсе, эпир интереслӗ мелсем кӗртсе ачасене тӑван чӗлхепе, тӑван культурӑпа кӑсӑклантарса яма пултарни вӑл тӗп вырӑнта тӑрать. Вот тӗслӗхрен тренинг мелӗсене кӗртсе яни, информаципе коммуникаци технологийӗсене кӗртни, критикӑллӑ шухӑшлав технологипе усӑ курни вӑл ачасене вӗренме пулӑшать кӑна мар, вӑл кӑсӑклантарса яма питӗ кирлӗ. Шупашкар хулине ахальтен уйӑрса илмен. Пирӗн вӗрентекенсем конкурсра яланах хастар хутшӑнаҫҫӗ. Шупашкарти 33-мӗш шкул вӗрентекенӗ Ирина Диарова Мускавра иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Ытти халӑх учителӗсемпе паллашса, вӗсен ӑсталӑхне курса, вӗсен маттурлӑхне курса эпир тата та малалла ӑнтӑлма пултаратпӑр. Ҫак халӑхсем вӗсем ҫакна тӑваҫҫӗ, айта-ха эпӗ те туса пӑхатӑп тени вӑл ҫав тери лайӑх япала. Пӗтӗм Раҫҫейри тӑван чӗлхепе вырӑс чӗлхине вӗрентекенсен конкурсӗнче Чӑваш Енрен тӑватӑ ӗҫ тӑратнӑ. Икӗ вӗрентекен Мускавра иртекен конкурса каять. Чӳк уйӑхӗн 27-мӗшӗнче ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев. Раҫҫейри чи лайӑх спортсмена суйлаҫҫӗ. Номинантсене ҫулталӑкра тӗрлӗ ӑмӑртура ҫӗнтернине кура палӑртнӑ. Вӗсен йышӗнче чӑваш хӗрӗсем Клавдия Афанасьевӑпа Анжелика Сидорова та пур. Пулас ҫӑлтӑр номинацире Клавдия Афанасьева мала тухма пултарать. Вӑл хӑвӑрт утассипе Европӑра мала тухнӑ тата Европа кубокне илнӗ. Шӑчӑпа сикекен Анжелика Сидорова та ҫулталӑк спортсменӗ пулаять. Вӑл кӑҫал Прагӑра иртнӗ Европа чемпионатӗнче ылтӑн медаль илнӗ. Пекинри тӗнче чемпионатӗнче финала тухнӑ. Европӑри командӑсен чемпионатӗнче иккӗмӗш пулнӑ. Кӑмӑлланӑ спортсменшӑн Раҫҫей спорт министерствин сайтӗнче юпа уйӑхӗн 26-мӗшӗччен сасӑлама пулать. 2015 ҫулхи чылай спортсмена чӳк уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче палӑртаҫҫӗ. Ку асамлӑх Чӑваш Енри ыркӑмӑллӑх фончӗ ултӑ ҫулхи Дашӑна пулӑшасшӑн. Тӗревпе хускану аппарачӗ ӗҫлеменнипе асапланакан хӗре сиплеме 171 пин тенкӗ кирлӗ. Ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем пулӑшнипе укҫан пысӑк пайне пуҫтарнӑ ӗнтӗ. Шупашкарта пурӑнакан ултӑ ҫулхи Даша тантӑшӗсем пек чупса ҫӳреймест-ха. Операци ҫине операци, унтан реабилитаци курсӗсем хыҫҫӑн сывлӑхӗ халӗ палӑрмаллах лайӑхланнӑ. Амӑшӗпе ашшӗ ӑна тӗрлӗ больницӑсене илсе ҫӳреҫҫӗ. Кӗҫех Челябинск хулине кайма палӑртнӑ. Унта Китай тухтӑрӗсем массаж тӑваҫҫӗ. Анчах Кудряшовсен укҫи ҫителӗксӗр. Даша пирӗн пӗртен-пӗр ача. Ӑна хӑйне мӗн кирлисене эпир илсе пама тӑрӑшатпӑр. Кӗнекисене те вулама вӗренетпӗр уже. Саспаллисене веҫ паллать. Теттесене те веҫ заниматься тумаллисене мӗн кирлисене веҫ илсе паратпӑр. Но ытларах пӗтӗм укҫа пирӗн каять леченине. Лекарствӑсем те нумай илмелле. Ытларах пирӗн заниматься тумалла, упражненисем, гимнастикӑсем постоянно тумалла. Пирӗн хулара ун пек специалистсем ҫук. Ҫавӑнпа эпир Челябинск хулине каясшӑн. Ку асамлӑх ыр кӑмӑллӑх фончӗ укҫа пӑрахмалли ещӗксемпе усӑ курса 96 пин тенкӗ пухма пултарнӑ. Чӑваш Енре пурӑнакан 15 ача валли вӗсем 2 миллион тенкӗ ытла пуҫтарнӑ ӗнтӗ. Дашӑна ура ҫине тӑма пулӑшма экран ҫинчи телефонпа шӑнкӑравламалла. СМС-ҫырупа та укҫа куҫарса пама май пур. Ҫакна валли хӑвӑр пулӑшас текен ачан ятне тата миҫе тенкӗ куҫарассине палӑртмалла. Сиртен ҫав палӑртнӑ укҫана куҫарма килӗшетӗр-и тесе тепре ыйтаҫҫӗ. Сирӗн килӗшетӗп тесе палӑртмалла. Регина Кубайкина, Екатерина Куприна, Олег Якимов, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.